Ну, Антон, піс чоохтасхабыс, пу хакас тілінеңер мин интервью полар. Аны хоостыра мин сағынчам сурыбызарға, хакас тілінең син хаҷаннаң сығара чоохтан сыххазың? Ну, мин позым тоң хакас тіп позым санапчам. Ноға-да минің тӧреем хакас сӧбіреде, пабам, іҷем минің ікізі дее хакастар, и сӧбіреде піс хаҷан даа пос тілінең чоохтасчабыс. Мин... А хайдағ аалда чуртазың? Мин тӧреем Ис Пилтір аалда. Андох чуртаам, ӧскем. И андох ӱгренгем. Ис Пилтір аалында. Нинҷе школа, нинҷе класс тоосхазың анда? А, Ис Пилтірінде мин 11 класстығ ортымах школаны тоосхам. Анаң андар? Анаң школа соонаң Саян-Алтай тюркология паза іскеркі тіллер институдынзар кіргем. Ну, мында мин хакас тілі ӱгретчізіне кірерге сағынғам, че іҷем теен, ниме, хакас тілі ӱгретчілер кӧп. Аннаңар мин пасха ханнар тіллері, англия тілі ӱгретчізіне ӱгренерге кірібіскем. А, синің пол парча анда ікі специальность, я, хакас тілі паза английский ба? Чох, чох, мин англия тілі. Хакас тілі нимес. Хакас тілі нимес, англия тілі. Паза пасталғы класста. Ну, ікі специальность, я, ортатчазар, ікі специальность. Мин ӧӧн специальность пасталғы класстар ӱгретчізі, ікінҷізі англия тілі ӱгретчізі. Ам чізе, ну, ниме ит парчазың? Хайда тоғыс апарчазың? Ам пу туста мин «Хабар» газетада корреспондент полып тоғынчам. Редактор полып тоғынчам. Редактор. Син хайди сағынчазың, синің хакас тілін пілчеткен син оңдайҷызы хайдағ синде ол, хайди син позыңны паалирҷыхсың? Ну, мин позымны хакас тілі чахсы пілчем тіп сағынчам. Че чоғымда пірее-пірее туста орыс тілі сӧстері сыхлап килчелер. Вот иди тирчікпін. Сағаа кӱнде чізе, кӱн ӱзері иртсе, хакас тілінең удаа чоохтазарға килче бе алай ба чох па? Нинҷе кізінең хада син чоохтасчаң хакастап, алай ба орыс тілінең чоохтазарға кӧп килче? Хайзы кӧп, орыс тілі бе, хакас тілі бе, синің кӱн ибіре алза? Ну, кӱн ибіре алза, мин тоғыста сыбыра хакас тілінең чоохтазарға килче, чоохтасчам, то есть, анаң ибзер килзем, сӧбіремнең хада хакас тілінең чоохтасчам, и, ну, сӧбіре, хайди тирге, пиҷемнең хада. Тадарласчазар, я? Тадарласчабыс, но хакас тілінең чоохтасчабыс. Пиҷемнең хада, чистемнең хада чуртапчам, и хада хакас тілінең чоохтасчабыс. А чееннерің чізе, палалар, оларнаң хакас тілінең чоохтасчазар ба, алай орыстапчазар ба? Ну, кӱстенчебіс піс оларны хакас тіліне ӱгредерге, че ноға-да олар тың ниме итпинчелер, хынминчелер хакас тілінең чоохтазарға, и оларнаң хада орыс тілінең чоохтазарға килче. Сірер андағ даа пол парча, палаларның оңдайынҷа полчазар, я? А палалар сірернің оңдайынҷа нимес, я? Я, я, вот анзы иди полча, но. Ӱс кізі пір паланы ӱгрет полбинчазар. Ноға? Ікі паланы. А, ікі паланы. Аха. Ӱс тадар кізі ікі паланы ӱгрет полбинчалар. Аха, я. Иди полча. Ну, пістің прай чон анда. Пис тадар кізі пір паланы тадарын ӱгрет полбинча. Нам. Нам парза, Ис Пилтірін алзар, парза чізе, анда хакаснаң піди матлама чоохтанчатхан оғыс палалар пар ба, чох па? Пар ба, чоғыл ба? Хакас тілінең чоохтасчалар даа, че тоже чох, чоохтарын орыс сӧстері. Ну, анзы хайтпас, ну, пір саринаң пісте кічігде чоохтасса, орыс сӧстернең тузаланчапчаза. Да. А хайдағ даа полза чоохтанчатхан тіл пістің хакас тілі полҷаң, тадар тілі полҷаң. Ам чізе хайдағ, вот аалда мин сурапчам. Сірернің, ну, синің хыринда чуртапчатхан Арсанда хонҷыхтарның палалары ба, вот, андағ, хайди олар, хайди син оларнаң чоохтасчазың? Ну, таныхтирға сағынчам, что пасталығ класстар ӱгренҷілері хакас тілін уйан пілчелер. Амғы туста. Амғы туста. Олар орыс тілліглер прайзы, я? Я, я, вот анзын мин хомзыныстығ пір саринаң, но и ниме. Вот мында сағынчам, іҷе-пабаларға палаларын хакас тіліне ӱгредеріне улуғ хайығ саларға кирек. Паба-іҷелері, это, оларнаң хакас тілінең чоохтасчалар, а палалар уже орыс тіпчелер. Ну, мин пазох пу ситуацияға айландырып алим. Сірер ибде нинҷе кізі тіпчезер? Ӱс кізі. Ну. А ікі пала сірернің хостиде. Аха. И ол палалар сірернең хада орыс тілінең чоохтасчазар. Ну, то сірернең хада орыстап, а сірер оларнаң хада орыстап ох чоохтасчазар, я, иди? Ну, піди чоохтаза, ну, хакас тілінең чоохтасчабыс піс оларнаң хада, и кӱстепчебіс піс оларны хакас тілінең чоохтазарға, че олар айланминчалар хакас тіліне. А, олар хакас тіліне. Пірее сӧстер сыхлап килчелер олардаң хакас тіліне. А палалар нинҷе частығ? Улуғ 7 частығ. 7? Но. А кічіг? Кічіг 2 частығ, что ли, 3 частығ ба? Ол палаларны кӱстеп чоохтадарға чарир, син ноға орыстапчазың, мин ағаа даа піди чоохтазарға кирек. Ну, вот и харындазым, чоохтирға сағынчам. Харындазым минің пос чееннерінең хада хаҷан даа хакас тілінең чоохтасча, и оларны кӱстепче хакас тілінең, пірее ниме сураза, хакас тілінең ох нандырарға. Ӱгретче бе иди? Ӱгретче иди. А піс ноға-да орыс тілінең оларнаң хада чоохтанарға кӱстенчебіс. Аха, ну, я, вот, хайди тіҷең аны. Мин ноға пу кӧзідіглерді пасчам, аннаңар даа пістің пол парча, пістің ӱчӱн прайзын даа ӱгредігі пасхаларын піс хыйғазыбыс. А постар. Я. А постар полза, піс ноға-да позыбысты ӱгредігі тың на піди хынминчабыс, я, аны. Да. И мин ам чыыпчам кізілерді, кем пу, ну, видеоға хоостыра, ютубха сығарарға сағынчам. Пістің иб аразында піди позын ӱгредіп, позының хыйғазын ӱгредіп, посты посха ӱгредіг кирек. Я, я. Хыриндағы палаларны даа хайди-да постың синінҷе кӧніктірерге чізе хакас тіліне. Арса сағынчам, пірезіне пу туза даа полар, пілбес, хайди чізе. Ну, сағам андағ, вот, ну, піди пас парчам. Ну, анаң андар ам кӧр. Ну, пістің син «Хабар» газетада хабарҷы полчазың, я. Син хайдағ тема хоостыра тоғыс апарчазың? Мин право хайраллаҷаң пӧлікте тоғынчам. Мында піс МВД, МЧС, чааҷылар комиссариады тоғыстарын чарытчабыс, чонға читірчебіс, оларның тоғыстарын чонға читірчебіс. Ну, піди сағынғанда, пу право сурығларынҷа хакас тілі, мин сағынғанда, ам даа пу терминологиязын алза, пу сӧстер оңдайынҷа, юридический законнар, пу хайди аны тіҷең, я. Мин сағынғанда, пістің андағ ам даа иткелек ниме кӧп, итчең ниме толдыра тирге кирек, я. Я, и мин идӧк сағынчам, мында мындағ сағыс пар, юридический терминнернің хакас тіліне сӧстігін сығарыбызарға, вот, чахсы поларҷых. Кирексініс андағ пар. Кирексініс андағ пар. Ноға тіңер, мында кӧп андағ терминнер, хайзын тілбестирге уғаа сидік. Ну, аның тоғыс хоостыра аны ол киректер кӧнізінең тілбестебин хайди-да, и пір піди чағын сӧстернең піди тілбестебізерге кирексілче, киректілче. Ну, киректілче, но. Ну, кӧрімге алза, ам хайди тілбестепчезер хакас, то министр Республики Хакасия, ниме, аны чізе, ол сӧстерні. Министр внутренних дел. Я, вот, я. Хакасияның, Хакасияҷа істіндегі киректер министрі. То есть внутренних дел істіндегі киректер ол парча, я? Істіндегі киректер, но внутренних дел істіндегі киректер. Мында ещё таныхтирға сағынчам, ну, хайдағ уголовный, привлечение к уголовной ответственности. Уголовный нандырығға тартылчалар. Привлекаются к уголовной ответственности, уголовный нандырығға тартылчалар. Уголовный сӧс тілбестелбинче. Уголовный сӧс тілбестелбинче. Ну, и пасха даа ниме, терминнерді, ну, чарир тілбестебізерге, че оларны хайди-да, ну, кізі мизіне сипирге кирек, я, оңарарға кирек. Прайзы, я, пір сӧснең, то есть прайзы ол сӧстер пірдей тіп оңарарға тіп чӧптес ползалар, я, анда даа кізі арса алынар, я, ол сӧстерді. Ну, сағысха. Я, мин идӧк сағынчам, ниме, вот, сӧстік, юридический сӧстік, хакас тілінің юридический сӧстік полза, мне кажется, ол прайзына туза полар. Ноға тіңер, амғы туста піс, ну, терминнернең тузаланчабыс, аймах пасха, ну, терминнер тирбіс. Но терминнернең тузаланып, пірее чон аны арса піл полбинча, хайди піс аны тілбестепчебіс. орыс тілінің терминін хакас тіліне тілбестеп, піс аны тілбестеен нимені, может, пірезі, арса пірезі піл полбинча. Ну, пілістіг. Ам паза мындағ сурығ. Хакас тілінең хоос пірее мындағ произведениелер чізе хығырарға килісче бе, чох па? Ну, амғы туста мин книгалар асхынах хығырчам. Тоғыс кирегінең хоостыра, я, ниме, газета хығырчам, позымны тилідерге, хакас тілінең пілістер тилідерге, а піди ӱнетін хоос литератураны хығырарға хығырбинчам. Ну, кӧрімге алза, вот ам пістіңнер, ну, алыптығ нымахтар пар, я, хакас тілінең чізе. Алыптығ нымахтарны толдыразынаң хығырарға киліскен ме, чох па? Пастағызынаң сығара соонға читіре. Ну, там, ну, хайди тирге, мин, Чартых тилі бе? Мин алыптығ нымахтарны, ну, Алтын Арығды кӧзідімге алза, мағаа аны хығырарға, мин аны хығырғам школа тузында, и аны хығырарға мағаа уғаа сидік пілдірген. Ну, сидік и... Прай пілдізі чох. Ну, прай нимес, а пілдізі чох сӧстер анда пар, я? Я, и вот иди чох, алыптығ нымахтарда анда кӧп ниме оңар полбинчазың, и хайди тирге, анда стихотворный размер или хайди ол тіпчелер, оңдай, кибеліс оңдай, анда сидік арах. Олаңай кибелістернің хыринда. Андағ даа вот ам поэзиядаң чоох парчатханда, алыптығ нымахтардаң пасха кибелістер хығырарға, мин сизінгенде, киліспин ох че, я? Ну, хакас тілінең, Хакас тілінең, я. Хакас тілінең мин халғанҷызын, ниме, институтта хығырғам кибелістер. А кемні хығырарға киліскен? Ну, кемні? Тыхтағ да помню. Тыхтағ, ну, кем? Доможаковтың кӧрімге алза. Ну, Доможаковтың Тыхтағын, тағ кибелізін хығырғам. Ну, аттарын даа адабаза, просто авторларды че ниме. Кізі, мин дее кӧп кибелістің аттарын пілбинчем, че авторларды, кемнерді. Ну, киліскен танызарға чізе. Доможаковтың кибелістерін. Баиновты хығырарға киліскен, Моисей Баиновты? А пірее кибелістерін чоохтап пиріңер, может, оңарынарым. Ну, аның пір, кӧрімге алза, «Хан Тӧңіс», алыптығ нымах оңдайынҷа пазылған поэма. А, Моисей Баиновтың «Таң солбанда тоғазығ» аның кибелістіг роман пар. Хығырарға киліспеен, а вот ол кибеліс. Поэмалар пар аның. А Валерий Майнашевті? Валерий Майнашевтің. Вот, ол мин сағысхам кир полбинчам, хайдағ мин кибелістер школада. Ну да, ниме, пирген ох поларлар, за пар, за. Школьный программа, прям программазында пар полар, парлар олар, че мин. Хайығ салбазың ағаа. Ну, тың хайығ салбаам. А нимені чізе, пістің Хакас радиозын, телевидениезін истерге оңдай полча ба? Хакас тілінең. Хакас тілінең телевидение, я, и телевидение кӧрчем, радио истерге оңдай чоғыл. Ну, піди телевидение, ӧӧнінде телевидение кӧрчем. А телевидение хаҷан кӧрерге маңнанминчам, мин маңнанминчам кӧрерге аны. Ну, пірее оңдай полза. Тоғыста, мин кізі тоғыста полча. О, 5-6 часта полчалар, я. Я, я. Мин, ну, маңнанминчам кӧрерге. Пірее выходнойларда, тынағ кӱннерінде оңдай киліс парча кӧрерге. Иртен пірее 7 час тустарында анда хаҷан «Доброе утро, Россия» парча. «Россия» парча, аны вот ол туста новостной блоктар парчалар. Анда хакас тілінең, ниме, хабарлар сыхчалар. А ниме чізе? Интернетте хакас тілінең информацияны тілирге кирексініс полча ба, чох па? Учурапчазың ба пірее андағ сайттарға, группалар арса пар? Мин интернет андағ хакас тілінең иділіг сайтха пу чағында тоғаспаам. Ну, хакасчирі.ру. Ну, хакасчирі.ру, я, вот ол сайттаң пасха, имею в виду. Ну, Хабарның, я. Хабарның. Пістің постарыбыстың сайт, пістің. Мин аны андар кірчем, я, а вот Пасха сайттарда, мин андағ сайттарны пілбинчем. Ну, пар ещё пір сайт, sibdey.ru. Хакас тілінең анда текст пар. Ну, хайди. Анаң пар ещё сӧстік.инфо, ну, пу сӧстік орыс словарьынаң. Онлайн словарь тіпчелер орыс. А, ну, аны тузаланғам, я, мин орыс-хакас онлайн сӧстігінең мин тузаланғам, и, ну. Ну, мындағ алғым информация чоғыл, я, хакас тілінең. Я, вот андағ алғым. Форум чоғыл хакас тілінең. Хайда-да пазарға мындағ сағыстарны тарадарға хакас тілінең пірдеезі. А интернетте хакас тілінең кізілернең хада чоох алызарға килісче бе, чох па? Я, ниме, ну, кӧзідімге алза, ВКонтакте, ниме, сайт ВКонтакте, Одноклассниктарда таныстарнаң хада пос тілінең чоохтаза. Че пасчазың, алай орыстап кӧбізін пасчазың ба? Хакас тілінең пасчам мин оларға. А шрифтті хайдаң алчазың? А шрифтті вот анзын таныхтирға сағынчам, ВКонтакте хакас шрифттері чоғыл. Хайди пасчазың аны? Ну, хайди тирге. Хакас тілінің букваларын, хакас букваларын мин орыс тіл букваларынаң пасчам. Хайди, кӧрімге алза. Кӧрімге алза, ғ-ны г ит салчам, ж-ны ч. А ң букваны? Ң, н, запятойлығ, ң, н запятойлығ ит салчам. А піди ВКонтакте мин вот анзының сидіксініс. Пос кізілерні, таныс кізілернең хада орыс, хакас тілінең чоохтазып аларға. Пазын. Ну, пасчаң мындай толдыра нимес, я. Толдыра нимес, я, вот анзы, ну. А ниме, хакас тілінең парчатхан YouTube каналлар арса пірее пар, видеоканал піреезінің хакас тілінең тоғазарға киліскен ме, чох па? Я, мин, ну, пірее Сибдей, это, ну, вот, аймах пасха нимелер, Сибдей Томның статьяла, каналына кірчӱргем. Ниме, анда аймах пасха ӱгретчең уроктар, ӱгредіг уроктарын иштірҷең, хайди Ютубта пос каналын азыбызарға, вот мин аны тузаланып, пос каналын хайди компьютерге хакас шрифттерін кирібізерге, аны тузаланып, мин позымның компьютерімде хакас тілі шрифттерін турғыс салғам. Син аны сынап кӧргезің, я, піди? Кӧргем. Прай аны кӧріп алып, хайди анда чоохталған, хайди шрифт нимедерге, ол орыстап пӧгінні турғызарға ол шрифтке, хакас шрифттерін. Мин аны прай кӧріп алып, идӧк турғыс салғам. Только синің шрифт парда ноға андағ даа, вот, тіпчезің, что орыс таңмаларының тузаланчазың, синің шрифт пар полтыр нооза компьютерде? А, хайди тирге, піди пір нимеде ВКонтакте, именно ВКонтакте одырза, анда хакас шрифтін анда пас полбассың. А, ну, пазыларға кирек так-то. Ну, минің киліспинче. Киліспинче, да, піди Word-тың, аның нимезерге суғарға иди тус иледе парыбызар. Так, а мындағ сурығ. Ну, син хайдағ даа полза чиит кізізің, ниме, хайди син сағынчазың, вот, чииттер, хакастар позының тілін алғыдар ӱчӱн хайди мынаң мындар позыңның оңдайын, интернет алып алзағам, ӧскірерге кирек, ноо ниме идерге кирек тіп сағынчазың? Ну, хайди сірер тіпчезер, мин, ну, тезер, мында каналларның, хакас тілі каналлар пар ба, чоғыл ба, тоғасхан ба, тоғаспаан. Мин сағынчам, я, хакас тілінің сайттар, ниме, тӧстирге, каналлар ютубта хакас тілінің кӧбірек полған полза, сағынчам, чахсы поларҷых. Хакас тілінің сағаа хайдағ канал кирек, алай ба хайдағ сайт? Вот син хайдағ сайтха кірерҷіксің хакас тілінің полза? Алай син хайдағ сайт идерҷіксің хакас тілінің, иди тибіс. Ну, хайдағ каналға кірерҷіксің, чииттерге тузалығ пірее чӧптер хакас тілінің. Син позыңнар чоохта, чииттердеңер нимес, ол сағаа вот хайдағ кирек канал. Ну. Хайдағ кӧрерҷіксің син? Ну, кӧрімге алза, хакас тілінең мультиктер полған полза, кӧрерҷіксің бе, чох па? Ну, я, вот именно, ну, мультфильмнер, кино хакас тілінең сыххан полза, аны кӧріп аларҷыхпын мин. Ну, паза мындағ кӧрімге алза, хайдағ-да ӱгретчі кізі ал полар, я, и хакас тілінең хайди орта пазарға прай мындағ танығлығ канал ит салған полза, и чоохтаан полза, хакас тілінің оңдайларынаң же, грамматика оңдайларынаң, андағ каналзар чӧрчезің, чох па? Я, чӧрчезім, пос тілінің пілістерін, пілістер алғыдарға, тилідерге. Чох, тигі сағынчам. Ам даа пос тілін хайди тирге. Чоохтасчам, че олаңай чоохтазығларда. А піди литературный, алай ба официальный тіл, пос тілінің официальный хакас тілін мин чоохтас полбасчыхсым, наверное. Но ам кӧр, ниме, вот мағаа вот хайдағ канал кирек? Мағаа кирек, кӧрімге алза, хакас мультфильмнері. Чоғыл. А мин кӧрчезім мультиктер. Фильмнер дее мин кӧр поларҷыхсым хакас тілінең, пірее хоос киноларын. О, ам кӧр. Хоос киноларның ара чох парғанда хакас тілінең чізе. Пірее киноны алып алып, хакас тіліне тілбестеп кӧрбеҷең ме? Мин позымға андағ нандырығлығ. Сағынмазың? Сағынмаам, и мин позымның пілчем, минің хакас пос тілінең пілістер. И андағ алғыда нимес, и минің читпес сағынчам, ниме, пілістерім. Піди орта, чахсы прай тілбестеп саларға. Орыс кинозын хакас тіліне. Ам пу кӧзідігні ютубта позыңны кӧрезің ме, чох па? Позымны хайди тирге, ортыхтаң кӧр поларға хаҷан даа хынығ. Я. Аха. А ікінҷі сурығ, позыңның каналыңны азарзың ма, чох па? Ютубта. Азарға сағыс пар, че ағаа тус кирек. И аны хайди тирге, хаҷан даа материаллар андар чыып одырып, чыып, чыып чӧрерге тус кирек, пілбинчем, пар полар ба, полбас па минің андағ тус. Ну, пір сарханнаң тоғыс соонда и итчең ниме чоғыл пір сарханнаң, но хайди тирге кізі тоғыс соонда анаң ары уже хайди-да майых пар сағынарға. И ниме. Та, пірее андағ. Андағ же, хайди тирге, хайди даа пірее орыс нимелерін хакас тіліне тілбестерге киліс парар. Сағынчам, ниме. А тоғыс соонда тынын аларға. Тынын аларға сағынчам, я, но. Че андағ даа алғыс ползын, позыңны кӧрзең ютубта, ниме, сағынчам, перепосттар идерзің пасхаларына. Вот, тизең, арғыстар мині где-то, где, че алғыс ползын. Аха.